Ramé nyayang orang. Tapi anu, sayang. Tapi malih, lamun putri, ai, muncul waktu buka. Dan yén sapuang, yén pakai aku. Aéng sapuang ngejung Gusti Ngurah Déwa. Wéh. Cek, tuh, ya, sing cek. Sing tak kira. Nah, tetep panjang, ya. Jadi, ini iraga, Pak, tugas, mengira dari Indonesia. Bersih-bersih, nyiram sekar, nyaman, Bu. Nggih, patut. Kéwala, menyeni kanti bisa. Sawiréh dini iraga nunas lungsuran, nunas ajeng-ajengan. Pang cara tata. Pang mabayah, pang nunas ajeng, kén ayah-ayah iraga. Pang sing kanti iraga nunas ajeng. Cekelek masih. Nggih, patut pisan. Lalu, kayaknya pangan-pangan. Nggih. Nggih. Né aku liwat di lekak ini, Bu. Sing ini benar ngomong. Dan sing benar. Nggih. Iya, sing benar. Ratu Agung Istri, sampun atur Cokor I Déwa ngajuman sikian titiang, pantes ayah-ayahan resik. Sirang manten pacang uning ngambil pakaryan puniki, yéning sampun operasi Ratu Agung. Sing begitu, Bima. Ané suka ngalih, sing ané nekeng ati cara raos Ngurah Desa. Yadiastu ia makepang teman-teman. Nak nawang bisa dirasa salah. Itu masih mriki. Apa boleh mapawakan manusia? Ida cap sastra kaosan katua basa. Iraga ajak konyang tuang belakang. Tuah Ida Sang Hyang Satan Pangadiguna, sané katua Sang Hyang Parabrahma, agung Ida Sang Sané kabaos Sang Hyang. Angkara nak wikan kaosan, Wasudewa Putra. Iraga ajak konyang tuang belakang. Suksma pisan atur titiang ring daging pangayu Cokor I Déwa. Satmakan titiang kasiramin antuk amerta sanjiwani manah titiang ring daging pangayu Cokor I Déwa. Yukti sakadi pesengan tuwuh Cokor I Déwa, tiang Ida Sakti, saring-saringing paluwihan Cokor I Déwa. Pungkas pangayun Cokor I Déwa mangkana. Sané cén, Ratu? Wénten raris anak mangkin. Sakéwala langgana titiang ring Palungguh Cokor Déwa. Masih raga niki ngajak dawuh. Tiada nanti, nanti asal. Ya, ini pengelolaan. Sing kurang itu. Inggih, Ratu Agung Istri. Yéning sampun kedeng pakarsan Palungguh Cokor Déwa titiang nénten purun. Titiang wantah sing. Ratu Agung titiang nuwun suksma titiang nénten keni Ratu Déwa. Nggih, Paman Agung, dadi Paman ka tetamanan genah, Paman. Nunas lugra titiang Ratu Agung Putri. Titiang katitah mangkin ajin Cokor. Menika yang semana Cokor Déwa, digelis tangkil ka puri. Nah, ada apa nih, Paman? Dadi nadak sareng Deli Aji ngedengkin anaké buka gelah. Ya, inggih punika nénten uning titiang Ratu. Katitah sumangdané Cokor Déwa digelis punika tangkil. Nah, nadia sendiri, gelah bakal tangkil. Beli Ngurah, yang mulia, yang mulia. Gelah bakal tangkil tekén Deli Aji. Bibi Sekar, Bibi Sari. Lan-lan gelah mawali ka puri. Héi! Awiya cai. Mirip angok cai ningal. Kéné ngrenet jagat tau. Sing kena cai minah. Nyén cai, nyén Ida Déwa Agung cai. Dong aluh-aluh cai. Numpang sekar prabun Ida Déwa Agung. Cai mara jelema lekad, suba bani cai mlaksana. Kena, uling pidan marah pendini, duh numpang sekar. Padi rasa, ngaksi Ida, pilih-pilih matur ring Ida bener sing bani. Ulian bakti bener, ulian sayang bener, ulian agung tresnan bener. Dong cai, ulah aluh cai. Ulian cai cara cicing bener, nagih lembah. Eh, ibu dadi penampan, punduk kene kian kapadin, do nagih saya. Aji Agung. Tunas sampura titiang Aji. Boya sangkaning manah titiang, punika pangarsan Ida Déwa Agung Istri. Mangdané titiang nyumpangang Ida Sekar. Menawi iwang titiang Aji. Kénkén. Menawi iwang, bukan saya, yén menawi iwang, menawi patut, gitu. Sadar yang lemah. Eh, ayo. Yang malih di kertan jagat taun. Solah saya di badan murah pati. Sing matu ané nyidang ilang. Wah mati ané nyidang gantosan. Hei, sokone cai maciang, kene aku, aku mirip kalau lunas tadi. Aji, titiang nunas pamali. Pinunas titiang, wénten pénréh rama titiang, ajin titiang, ngrereh titiang mriki. Likang kémanten titiang sampun padem. Sokone cai mati, bani masih cai minta. Hah? dogén ané ngutus cai mai. Héi, waké mai, wah titah Ida Déwata Pelingsir. Cai ngudiang mai, sing tawang cai, apa belit cicing barong ené. Wih, cicing raosang beli. Bas ngenistang pesan beli pasuécan Widiné. Nyekala manusa nyelem bodong. Tiang matakon kén beli apa mirip beliné I Ulah Kawil? Héi, pang cai nawang. I cicing kawia né. Bani ngempang sekat ring prabun Ida Déwata. Yén alih di kertan jagat tau. Urat pati badan. Oké. Beli apa sing to? Nénén malu, nénén malu. Sangkaning Ulah Kawia bani nyumpang sekat di prabun Ida Napi Agung. Sangkaning keneh iané, apa sangkaning titah Ida Agung Istri? Wekasan keneh iané, wekasan titah Ida Agung Istri, sing ada anak nawang keneh. Wih, Beli. Sangkaning Ulah Kawia bani nyumpang sekat di prabun Ida Agung Istri, yén sangkaning titah Ida Agung Istri, kondén kasengguh prapati. Sakéwala, yén Ulah Kawia bani nyumpang sekat di prabun Ida Agung Istri, sangkaning keneh iané, sangkaning maksud, to mara kasengguh prapati. Siap! Betul. Hah? Yén jelema kéné ajak ngomong, jeg sing baang ulung ka tanah. Hah? Kal tuut, kéngkén ja pajalan cai. Walatos. Antos winayan aku. Yén sing bener cai. Iwang jatin titiang mawilaksana. Purun titiang nyumbang sekar, iring pawecanan Ida Déwa Agung Istri. Wah, mawinan bani aji mabéla kapining ulah pradang nyamu. Aji suba nawang. Sing ja sangkaning keneh ulahé ané meled nyumbang sekar di prabun Ida Napi Agung. Kéwala sangkaning mula titah Ida Napi Agung. To mawinan aji bani mabéla kapining ulah. Nugroho, nugroho, titiang. Puniki parek Cokor I Déwa, Ngurah Kawia. Ipun panggih titiang, nyumbang sekar ring prabun Ida Déwa Agung. Yan weruh titiang ring kertan jagat tauné urat pati wastani. Ring sedek titiang jagi matemang ipun di Ngurah Kawia. Béh, Déwa, saget rauh puniki parek sayang Cokor I Déwa puniki anak lepasan titiang. Lugra, lugra, titiang Ratu Déwa Agung. Lugra, titiang Ratu Déwa Agung, wantah sayuwakti. Sakéwanten mamitang lugra titiang matur ring linggih Palungguh Cokor I Déwa. Napi mawinan titiang purun ngemalangan bedik titiang ritatkala madep ring Ngurah Kawia. Riantuk genahé nénten patut Ratu Déwa Agung. Wit pradé Ngurah Kawia patuh iriki ring udianan Palungguh Cokor I Déwa, majanten pacang leteh udianan Palungguh Cokor I Déwa, mawastu weruh jagat naon sami Ratu Déwa Agung. Sakéwala kéné, mapan I Ngurah Kawia buung mati ulian Paman Anom ngemalangan Paman Agung. Ané jani, Paman Anom kasih gelah. Matiang ia I Ngurah Kawia. Mau tengah alasé. Ini matiang. Yén sampun kadi asapunika titah Palungguh Cokor I Déwa pacang matiang. Duaning punika wantah kedaman titiang. Nah, supaya kéto, Lodak. Gelah ngantos. Matiang. Apa? Ngurah Kawya. Pelengan jani rasa aji tan sida makelid, Ngurah. Cén awanan kéto. Yén nargamayang aji, wali ngenjekin iko cicing. Nyén ia ngenjekin sinahya lakar tua. Walu ia ngubug ia tampuan. Nyén ja bali ngubug sinahya lakar tua. Kéto suba rasayang aji pelengan jani, Ngurah. Aji, titiang nunas ampun. Dong sampun ya sangkaning titiang, Aji nangkih pakéweh. Yén sampun kadi asapunika tingkah-tingkah anaké sampun putus titiang. Titiang sampun lascarya. Titiang sampun sayang. Mangkana digelis, ring dija titiang patut mimadan, inggih titiang Aji mangkin. Nah, yén suba kurang, lautang jani majalan ka tengahing alasé. Ditu yén galah kurang. Inggih, inggih, inggih. Kurang. Né suba ada di telenging wana, Ngurah. Sakéwala, Ngurah. Baat ban rasayang aji nampa nyuun ketel pawecanan Ida Anaké Agung. Kéwala dadi pasti kajanten aji lakar matiang. Ngurah. Sotaning maurip dadi manusa mas maika mercapada mula lakar ngantos mati. Kéwala, buat ambaké lakar mati, buat galahé lakar mati. Makejang suba ngaba pedum di kebutuhan. Sané muwit sangkaning suba asuba kami. Mirib jani né suba panemayan Ngurah, né suba amah Ngurah ngelakar mati. Donggo ja sangkaning baktin Ngurah, mawastu Ngurah masih bakti Ngurah. Ngurah. Sekondén Ngurah. Ada mirib pabesen Ngurah. Aji. Pinunas titiang. Yéning wénten ajin titiang rauh mriki, matakén sareng Aji. Nika kémanten titiang maparilaksana nénten patut. Nika kémanten titiang sampun patut. Sané patut. Titiang sané patut. Ngurah. Sayaga, sayaga, Ngurah. Cai pangabih hajat agung ampih Gusti cai pelengan jani. Wéh, cai watekin saisining alas. Buron-buron kejang. Disubané Ngurah Kawya sida mati ban waké. Dadi suba cai ngadah layon ing Ngurah Kawya. Umanyang sami. Ngurah. Dadi tumbén pusakan aji ring kuntul. Biasané da ja kaling manusa waukud buka Ngurah. Dasa mesek sida kacor ban pusakan aji. Aji matakon ka Ngurah. Nyén sujatiné Ngurah? Titiang wantah Ngurah Kawya, Aji. Mulane sampun kedeh pacang mademin titiang. Puniki titiang makta seseleb. Puniki paweweh ajin titiang. Kocap sane prasida nyambut urip titiang wantah pusaka puniki, Aji. Beli kocap, beli kasih. Yen matakon saget ajin titiang. Orahang pesan yen tiang suba mati. Durus, Aji. Niki, Aji. Pusaka cenik kene, Bang, Bang. Kadi rasa.